Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи студиядиз чи лезги чӀалал акъатзавай Лезги газетдин векил Куругъли Ферзалиев атанва. Квез салам алейк, Куругъли стха. Чаз виридаз малум я, газетдин подписка ийидай вахтар йисан кьвед лагьай паюни атанва, саки куьтягьни жезва. За чиз, Куругъли стха, куьн атанвайди гьа темадай рахаз, гьа месэладай. Заз санлай гьикӀ физва подписка, гьихьтин кьезилвилер хьанва, гьихьтин къулайвилер хьанва инсанар патал, подписчикар патал. Ва гьихьтин баянар гун тӀалабзава, буюр. Сагъ хьуй. Гьакъикъатдани подпискадин кӀвалах исятда саки куьтягь жезва, вацран эхир хьуникди. Йисан кьвед лагьай пай патал газет кхьизва. Лезги газет, гьам маса газетар кхьинин кӀвалах исятда кьиле физва. Сулейман-Стальский районда цӀийи киоск ачухнава Дагпечатдин. Ам ачухуникди и агьалийриз са кьезилвал хьанва. Вуч, гьихьтин кьезилвал я лагьайтӀа, ужуз хьанва почтадин отделениедай кхьидалди, ина кхьейтӀа кьве сеферда, саки кьве сеферда ужуз я. Месела, 410 манат я зур йисан, зур йисан къимет почтадай, киоскдай 220 манатда кхьиз жезва Лезги газет. Ахпа идалайни алава яз ана неинки Лезги газет, акӀ муькуь газетарни, маса изданиярни, журналарни, заз чиз, кхьиз жезва, ам Махачкъалада акъатзава, месела, Спортдин газет, Дагправда, Новое дело, лезги чӀалал акъатзавай муькуь журнал, Самур, Дагъустандин дишегьли кхьиз жезва гьанай. Анан кьетӀенвал гьихьтин, вуч лагьайтӀа, ужузвал сад лагьайди, кьвед лагьайди, ана вичи вахчуна кӀанзава касди, подписка авунвай касди. Гьар сада вичи, я? Хтана кӀвализ, са гьиниз адан вахт кузвач, амма вичи вахчуна кӀанзава. И Сулейман-Стальский районда ам сифте яз ачухнава. И икьван жувалди шегьер авазва, амма ихьтин районра лезги ам авач, сифте яз Лезги газетди Министерство печатидахъ галаз, печатдин, информациядин Дагъустандин кьил кутуна эцигнава анал цӀийиз. Гила гьелбетда сифте эцигнава, са лилиг ахьтин еке агалкьунар тувай лугьуз жедач, ана кӀвалах физ са кьвед-пуд югъ я. Гила подписка авуна кӀанда агьалийрал гьам Лезги газет, гьам маса акъатзавай лезги чӀалалди. Иллаки Лезги газет вучиз лагьайтӀа ам чи халкьдихъ авай лап кьилин чешме я, Махачкъалада республикадин дережада акъатзава. Адан тираж хкаж хьунни чи кьилин винизва, са шакни авачиз. Алай вахтунда гьакӀни вине авазвайди тушни? Эхь, ам гьамиша гьакӀ язва, ихтилат чаз чизва, газетарни аквазва чаз, кхьизва, лугьузва. Вучиз лагьайтӀа муькуь милли чӀалал акъатзавай газетрилай чи Лезги газет гьамиша вини дережада авазва, подписчикрал гьалтайла гзаф ава чахъ. И киоскдикай и мукьварал чи республиканский информационный къуллугърин руководителрихъ галаз гуьруьшмиш хьанай ман халкьдин, абур кӀелзавай читателар. Ахпа гьанал министрни атанвай печать ва информациядин, гьа чӀавуз и киоскдин тӀвар гьанални кьунва, сифте яз эцигнавайди. Киоск, чи тамашачийриз мад сеферда чир жедайвал, ван къведайвал, киоск эцигнава виридаз ихьтин къулай чка я, ЦӀийи хуьре авай, Терсепул базардин патав. Аквадай чкани, къулай чкани физ хквез, къахчузни, пака, ахпа гьакӀ хьайи вахтунда, заз чиз чи ихтилатрикай абуру менфят къачуда. Заз инал са маса алава хъийиз кӀанзава, и мукьварал 30 лагьай июндиз къадим Ахцегьа нубатдин сефер яз, 19 лагьай сефер яз, Шарвили эпосдин еке сувар кьиле фида. Йис-йисандавай адан гужлувал артух жезва. Йис-йисандавай аниз къвезвай мугьманар неинки са республикадай, са Кьиблепатан Дагъустандай, аниз гьакӀ уьлкведин, къецепатан уьлквейрай кваз къвезва. Яни сувар халисан сувар яз элкъвенва ихьтин лезги халкь патал. Иллаки заз квез са сувар мубарак ийиз кӀанзава алукӀзавай, гьелбетда. Умудлу я газетди гьанани ихьтин гегьенш-гегьенш материалар, гьелбетда, вири халкь гафизвач мадниз суварик. Ахпа газет хтайла гьана кӀелайла, адаз вири аквадани вуч хьанва, гьикӀ хьанва, гьакӀ хьайила газетдин важиблувал лап артух я, вири чи халкьдин тӀал-квал алай месэлаяр, гьабуруз герек информацияр, яни хабарар, гьана вири аквазва. ГьакӀ хьайи вахтунда къенин чи авур инал куь ихьтин суьгьбетдай менфят къачуда чи агьалийри, тамашачийри. Къуй Лезги газет гьамиша вине дережада аваз хьуй, къуй гьадан мухбирри кхьизвай макъалаяр хъсан гъавурда кьадай, гьахъ вахтунда агакьардайбур хьуй. Куь къелем мадни хци хьуй.